Pan Naga Hoho tu asol tu ki bhabna pra banai rakhi ase NSCN-IM. Poila itu buji kene hi ami khan itu kotha tu uthabo lage. Nohole tu ini suku bon kuri kena amar Chief Minister koa nishina tar piche piche di Pan Naga Hoho pra hi Naga political solution tu banabo, kuribo lage koa tu, itu tu lamba chora rasta aru jabole he bisari ase. Pan Naga Hoho tu Manipur te loi jai kena tate hi implement kuri thakibi. Nagaland bhitor te hole tu itu tu kuribo naparibo. Ama khan bi olop tu courage thakile na, ha? Amar future tu ama khan logote nokoi kena faisla kuribo napare koi kena khara kuribi na. Competency clauses te ase na. To itu competency clauses tu public ke dekhabole bhoi khai ase to tai khan. Amar Nagas of Nagaland karne bhal nohobo laga kotha bi ase to na. To itu nishina kagoj loi kena public ke dekhabo koile mari khabole pare to na. Hello viewers, welcome to Fort Nagaland News. Apni khan ke hodai alag alag khobor loi kena ahi thakia nishina, aji bi ekta ekdom important news ekta, interview ekta loi kena ahi ase. Etu ki la ase koile, etu la opor te kotha kobo karne ami khan ahi na thakia toh aji Sir K K Sema ahi na ase, a very well known figure ami khan society te, icha Nagaland te, aru not only Nagaland, bahar te bi tai ekta well known figure ase, ami khan Naga man ke represent kurine. To sir, thank you for giving us your time. Aji bi mohan request kuram de apni ba acha kurine ami khan ke time dia karne bishi thanks di ase FNN para. Aru moving on, sir, directly jai jabo, etu ami khan kile aji aise koile, aji morning apni para opinion editorial de Nagaland Post, tate you have wrote so much about Pan Naga Hoho. To etu la details janibo karne ahi ase. Apni likhi dise. Hoile bi mohan apni la mukh pa huni sabole, etu ki ase exactly, etu karne ahi ase. Sir, to starting of, sir, Pan Naga Hoho ki ase? Ami khan bi bishi huni kena ahi ase. Even our, koa nishina Chief Minister sahab bi tai bi kotha koa hom te etu mention kurina thakise. So, what is Pan Naga Hoho, sir, first of all? You see, framework agreement NSCN-IM sign kora tu khali broad road map hi ase, kintu asol kotha tu competency clauses koa bhitor te ase. Ama khan Naga manu karone ki mangi ase India logote, itu point by point India logote demand kura, ama khan ke itu dibo lage, itu kuribo lage, itu kuribo lage koa laga kotha tu sob competency clauses koa bhitor te ase tu na. To NSCN-IM bi dusra Naga laga right kotha tu poila Naga manu kinika ahise, Simon Commission, Nine Point Agreement, plebiscite, itu kiman bi koi thake, itu sob kotha loi kena he India manu logote kotha kuri ahise to. Kintu itu nishina negotiation tu le ama khan kiman lagi ase sob lobo kobo napare to. India manu bi tai khan ki koi ase, itu sob itu hi kuribo lage kobo napare. Negotiation kura time te ami bi olop to apni ke dibo lagibo, apni bi ama karne te olop dibo lagibo. Itu nishina iman sal 97 ceasefire kuria pasote negotiation kuri ahi, ahi, ahi kena last te framework agreement banaise. Framework agreement tolote hi competency clauses, demand kiman mangi ahise, itu bhitor te hole NSCN-IM bi Naga laga right kiman bi pare, itu tu bishi chesta kuri kena banai kena rakhi ase. Kintu tai khan laga competency clauses bhitor te ekta duita kotha tu amar Nagas of Nagaland bhitor te thakia manu karone bhal nai. Aru itu kotha tu tinta charta area te gondogol ulai kena ase. Itu poila bi ami koise to, tai khan tu Nagaland tu integration tu tai khan pa nai. Kintu Nagaland tu Naga nation kuribo koi kena Nagaland itia Government of Nagaland koa bi tai khan tu itia tai khan demand kuri rakhia tu People's Government of Nagaland. Naam tu itui lobo koi kena tai khan competency clauses te likhi ase tu na, People's Government of Nagaland. PGN. Aru itu tu integration nai tu na. Kintu People's Government of Nagaland koa tu, people koa tu hole tu khali Nagaland bhitor te thakia manu Naga karne koa nohoi. Tai khan people koa tu Naga manu Manipur te thakile bi, Assam te thakile bi, Arunachal te thakile, itu khan sob itu under te citizen nishina na. Nagaland state boundary integration na thaki kene itia thakia boundary. Itu bhitor te sob Naga manu kot kot thakile bi itu tolote citizen hobo koa laga kotha ase to. People's Government of Nagaland. Choto nishina, halka nishina kotha kuria tu hole tu bhitor te saise koile digdar laga kotha bishi ulai to, itu bakos pra. To People's Government koi ase, hole bi integration nathakile tu amakhan Nagas of Nagaland bhitor te thakia khan kinika kuri Naga manu sob kot bi thake, ahi kena amakhan logote jog kuri kena amakhan logote equal citizenship na. Amar nishina tai khan bi amakhan logote equal privilege lobo koa tu hoile tu nohobo to. Integration nai to. Kotha tu itui ase. Koa nishina tai khan Naga laga right tu bishi mangi kena ase, itu bishi bhag tu ekdom bhal pra kam kuri rakhi ase de. NSCN-IM bi. Kintu ami itia koa nishina Naga nation koi kena itu nishina kotha gondogol kora aru ami shuru pra koi thaka tu na, asol tu Naga sovereignty kotha shuru kora tu Nagaland bhitor pra hi shuru korise. Yes, yes. Manipur pra nohoi, Arunachal pra nohoi. Itu pra ami koa tu hoile tu kiman problem thakile bi tai khan bi Naga manu Arunachal, Manipur, Assam te thaka karone tu hoile tu independent nishina autonomous regional territory council khan tu dibole ase to, itu tu already in principle agreed by the Government of India. Okay. So amakhan Naga manu kot kot thakile bi tai khan karone tu eku bhabna nai koa nohoi to. Amakhan laga problem faisla kora loge loge tai khan bi nijor facility, privilege tu amakhan kotha prai ulabo aru pabo. Kotha tu itu ase. Amakhan Naga manu dosra jaga te thakia khan karone ekebare eku chinta nai koa nohoi to. Chinta ase to. To tai khan bi tai khan laga facility pabo. They should enjoy. Tai khan nijor area te ki privilege, right pai ase, tate ini itu right dhori kena tai khan bi age jabole chesta kuribi na. Kintu tai khan nijor chuka te ki khai ase, itu tu tai khan hi khabo. Aru tai khan amar chuka te bi ahi kena amar nishina, amar logote bi khabo koa. Tai khan laga tu tai khan hi ase, ama khan tate eku chubo napare. Kintu tai khan tu People's Government of Nagaland, ha? Naga Nation laga citizen ase koi kena ama khan Nagaland te thakia logote amar bhag bi tai khan bi amar nishinai bhag kuribo koa, itu tu naparibo to. Tai khan nijor share tu khabi, ama khan tate eku interference kura bi nohoi aru kuribole bi nohoi. Kintu tal NSCN-IM laga program tu nijor jaga te hole tu tai khan ki pai, itu tu tai khan hi, khali tai khan hi pabo, khabo. Ama khan tate hat chubole nai. Kintu tai khan tu amar chuka te ahi kena amar logote ki khabole ase, bhag kuribo koa laga Naga Nation koi ase to na. Itu karne ami koise, nohobo, itu tu nohobo. Amar to amar ase de, kun bi chupa napare. Kintu apnar laga to ama khan sob bhag kuribo koi thake to, kot pra hobo kobo ho? Mokos iman choto thakile bi kun bi itu to hobo kobole nohoi to na. Hoile bi NSCN-IM plan tu itu ase to. Tai khan laga to tai khan khabo, ama khan bhag bi tai khan bi ahi kena ama khan logote khabo. Itu program, itu number one. Number two tu integration nai. Itu karone ama khan Pan Naga Hoho itu bhasha create kuribo, ha? Banabo. Aru itu Pan Naga Hoho te Naga manu kot kot thakile bi itu Pan Naga Hoho tolote member hobo. To Naga Manipur te thakia khan, Arunachal te thakia khan, Assam te thakia khan, aru Nagaland te thakia khan, ama khan sob ekeloge jamai kena Pan Naga Hoho banabo, ha, number one. Itu bhitor te hi tai khan koa tu Pan Naga Hoho ami newspaper te likhise, itu point by point na, Pan Naga Hoho te ki ki clause hali kena ase. Kintu ami sob nokole bi, tai khan koi ase, Pan Naga Hoho laga chairman, vice chairman, executive council members khan tu sob cabinet status, cabinet rank hobo. Aru education, employment, itu nishina kotha te hole tu state government tu Pan Naga Hoho logote huda hudi kuribo lage. Consultation kuribo lage. Okay. Aru tai khan koi ase, itu Nagaland state, itya integration nathaki na thakia bhitor te bicameral house hobo. Upper house, lower house thakibo, ha? Lower house tu aji MLA khan kinika election kuri ase, itu hisab te election kuri kena lower house te bohibo. Upper house te hole tu 40 members hobo. Itu bhitor te six members, choita member tu Pan Naga Hoho hi nomination koribo. Pan Naga Hoho tu jodi khali cultural body hisab te kuribo, ama khan integration nai, khali integration nathakia karne ama khan emotional, cultural integration na, ama khan ek dusra ke buja kinika pukhi ase, itu ek dusra ke bujai thakibo karne he cultural body banai ase koile, itu karne tu eku digdar nai to. Kintu government, state government ki banai, itu upor te bohi kena direction di consultation kuribo lage. Education aru development kotha te hole tu tai khan logote huda hudi kuribo lage, consultation, ha? Tai khan hi upper house te hole nomination kuribo. Tai khan koi ase, Delhi te, Indian Parliament te, Rajya Sabha te member pathabo koa to hole Pan Naga Hoho hi nominate kuri kena pathabo lage. Sabi? Aru khali itu bi nohoi, itu bhitor te bi tai khan koa tu Pan Naga Hoho cabinet rank hobo koa tu itu rank loi kena order dibole he chesta kuri ase to itu. Nohole tu ki cultural body, ki minister laga rank bukhi kena cultural kam kuribo hole bi tai khan NSCN-IM Mon te hole tu cultural body hisab te noloi kena etu tu hole government upor te government thakibo. Aru Pan Naga Hoho tu khali Nagaland te nohoi, Manipur te, Arunachal, Assam te, Territorial Council pa bhitor te bi tai khan laga consultation kuri kena kam kuribo lage. Sabi? To kinika kuri cultural body tu sob state bhitor te direction kuri kena kam kuribo dibo karne bana tu hole itu ki laga misa misi ase? Kotha tu ite ase to. Pan laga, Pan Naga Hoho. To ami kowa tu hole khali purely cultural body for emotional cultural integration koi, hoi koile tu itu tu iku thakile bi na thakile bi iku nohoi. Kintu itu hisab te government ekta upor te direction di kena kam kuribo kowa tu itu hole tu democracy te itu nishina formation tu kot jaga bi napabo to. Kintu Tangkhul manu IM te thakia aru ami likha bi likhise. NSCN-IM tu hole tu amar Nagas of Nagaland bi ase. Kintu asol power dhori kena thakia upor level tu hole tu sob Tangkhul hi ase. Muivah pra start kuri kena Atem, Rejang, Shejang, Mejang koi kena. Ha? To itu nishina control kuri kena framework agreement competency clauses tu amar Nagas of Nagaland, IM bhitor te thakia khan tu competency clauses bi dekhise na dekha nai najane to. Sob IM te ase. Aru amar Nagas of Nagaland bhitor te bi senior members ase. Tai khan Pan Naga Hoho laga kotha dekhise na dekha nai, competency clause te. Mister President Tuku, tai bi itu pura competency clause dekhise na dekha nai. Husa kobo koile tu itu lukai kena thaka laga kotha hisab te kam kuri ase to. To ami kowa tu jodi mukhos iman choto thakile amar Nagas of Nagaland tu competency clauses bhitor te ki Nagas of Nagaland karne bhal nai, itu karne tu khara kuri kena question kuribologia kam ase to. Kintu tai khan bi bhoi khaya nishina. Itu karne ami koise to, tai khan mukhos hi nai na, na backbone bi nai na, na duita bi nai, najane. Hole bi kun bi itu Naga karne, Nagaland, Nagas of Nagaland karne to olop bhal nai kowa kotha te tai khan tu khara kuribo napara tu ki hoise? Ami tai khan ke bi hude ase to. IM te boha Nagas of Nagaland khan ke. Ama khan sob ekeloge kam kuria bhitor te tai khan majo te bi luka luki kuri kena kam kura nishina dekhi ase. Competency clauses tu NSCN-IM lower cadre tu kun bi najane. Upor te thaka manu bi bhal pra buji ase na nai najane. Hole bi kun bi question nokuri kena ini tai khan ki koi itu hisab te aha joa kuria. Itu tu responsibility loa manu ekta bi nadekha hoi jaise to NSCN-IM bhitor te bi. To Pan Naga Hoho kowa tu itu supra infrastructure, elected government upor te he tai khan direction dibo karne kam kuri rakhya. Aru tai khan likhi kena, itya bi likhi kena ase. Iman power tu declare hoi kena ase to na, like nominating members into the upper house, nominating Rajya Sabha member, having to be consulted for education, development, cultural issues, solid sob subject te tai khan ke consult kuribo lage koa. Iman power tu likhi kena rakhya tu tate pra he kotha khotom hua laga nai to. Tai khan last te likhi thakia tu, the powers and function, Pan Naga laga power and function tu pasote aru banabo. Sabi? To jodi Pan Naga Hoho tu Government of India pra approve loi kena Pan Naga Hoho uthi ulai jai. Itu laga powers and function tu ki likhi kena ase, itu upor te bi dosra powers function aru likhibo koi ase jana. Are, ama khan kiman bi dukh kuri aha tu Nagas of Nagaland solid responsibility starting time pra aji tak iman public tu tax pra dukh pai kena Government of Nagaland laga taxation, Nagaland government bi illegal taxation bishi uthai to. Underground faction nishina. Tai khan bi tai khan nijor nijor pocket te public logote bishi bribe loi taxation loa underground nishina bi state government bi itu bi kuri ase to na. Kintu kotha to hoile to underground khan enika kam kuri thakia public tu iman dukh pai kena bohi jaise. Aru kotha tu ami koa nishina bhal hobi, bia hobi, kintu NSCN-IM hole bi, working committee hole bi, tai khan framework agreement, agreed position, itu tu bishi lamba negotiate kuri kena final kura laga kagos ase to. Aru tai khan bi sign kuri kena ase to na, Government of India logote. To ama khan itia koi thakia laga to framework agreement, agreed position, duita agreement tu bana khotom hoise. Itia tu ama khan sob milai kena Government of India logote joldi itu duita agreement banai kena rakhia tu itu bhitor te ki Nagas logote dibole faisla hoi kena hoi jaise, itu loi kena ama khan final settlement tu di dibi. Itu nishina burden, public laga dukh sukh, iman dukh, olop dhun manu khan tu 20,000, 50,000, 30,000, 1 lakh hoile bi ini dibo para manu tu eku mon te chinta nai ro. Amar chief minister nishina tu hoile tu Nagaland bi kinibo para manu hoise itia. To 1 lakh, 2 lakh, 50 lakhs underground taxation ti di thakile bi tai tu hoile eku hisab nai to. Itu nishina dhun manu karne tu eku kotha nai kobo pare, kintu din din te hajira kuri kena bacha palia khan na, kiman dukh kuri aha, 79 years. Dukh kuri aha, eku chinta nathaki kena kuri thakibo dibo koa tu, itu hoile tu manu nohoi to. Aru itia ami koa nishina Pan Naga Hoho tolote kiman bi Nagas of Nagaland karne bia ulabo pare, itu kotha tu sob chari kena ama khan chief minister koa tu Pan Naga Hoho, through Pan Naga Hoho prai political solution. Yes, yes, sir. Itu statement huni na. So, itu opor te hudi uthaise, but you have mentioned it, to itu olop itu bisari ase to ta, itai to. To ami koa tu Pan Naga Hoho tu asol tu ki bhabna pra banai rakhi ase NSCN-IM. Poila itu buji kena hi ami khan itu kotha tu uthabo lage. Nohole tu ini suku bon kuri kena amar chief minister koa nishina tar piche piche di Pan Naga Hoho pra hi Naga political solution tu banabo, kuribo lage koa tu, itu tu lamba chora rasta aru jabole he bisari ase. Asol kotha tu ami kagoj te bi likhise to na, ami likha tu, 2019. 12 February 2021 te amar Governor Ravi tu Nagaland State Assembly te Nagaland political talks tu le khotom hoise de koi kena assembly tar laga governor's address te koi kena rakhi ase. Aru amar 60 MLAs khan tu sob itu upor te debate kuri kena motion of thanks koa debate kuri kuri kena governor laga address tu endorse kurise to. To governor of Nagaland tu kotha tu khotom hoise de, peace talk tu final hoise de koa laga endorsement tu ki ki laga upor pra hi koise tai? Framework agreement, agreed position, itu duita kotha pra hi kotha tu faisla hoise aru khotom hoise de koi ase to. Aru amar MLA khan tu itu upor te discussion loi kena vote of thanks motion, vote of thanks loi kena confirm kura tu framework agreement, agreed position, itu duita agreement tu acknowledge kuri ase to amar Nagaland Legislative Assembly bi. To ami likha tu tai khan tu choto bacha kindergarten te boha dhemali kura nishina Nagaland Legislative Assembly te bohi ase neki? Iman dangor kotha debate kuri kena, faisla kuri kena, framework agreement hobi, agreed position hole bi, itu bhitor pra hi Naga peace talk tu khotom hoise koa laga endorsement dia pasote, itia aru notun interlocutor dibo lage, political level pra kotha kuribo lage koi kena Pan Naga Hoho through pra hi political solution faisla kuribo koa. Chief Minister nijor hi itu assembly te bohi kena debate kuri kena motion of thanks, MLA khan sob ekeloge bohi kena endorse kurise. Itu pasote hole to itia Chief Minister tu notun interlocutor mangi ase. Aru political level pra kotha khotom hobo lage koi kena Pan Naga Hoho nam dhori ase. Tai tu ki laga dhemali kuri ase? Chief Minister, amar Chief Minister tu, ha? Aru assembly te itu endorsement kura tu ki laga dhemali ase tini hole? Kintu Government of India koa tu hole tu kotha peace talk tu hole khotom hoise de koa laga itia notun interlocutor kam nai to. Dosra notun kotha uthabole eku nai. Ki kuribo, ki kotha kuribole ase, itu hole khotom hoise koi kena. Sir, one question yate moi hudibo mon jai thaka to, apni, you have clearly mentioned, likhi na ase, aji likha apna article te. Tate koa to apni, like you have already mentioned, itu MLAs khan la, 60 MLA, aru ami khan Chief Minister, peace talk hoi jala to, itu opor te 14 tribal apex bodies laga host khan la, Hoi to. President khan la opor te likhi, tate ki koi dibo mon jai ase, sir? Ta kile likhi na thake to Chief Minister la piche te aru kile commitment icha new leaders khan to? Amar apex host tate itu time te President kuria khan sob 14 tribes tu milai kena Prime Minister logote likhi ase to. Aru tai khan likhia tu hole tu integration nai. Kintu Pan Naga Hoho tu hole tu ama khan tu itu nishina forum tu nalage. Likhi ase to. Original document amar hat te bi ase, tai khan ki likhise. Former leaders. Former presidents. Apex Hohos president khan, tribal Hohos khan na. Sema Hoho, Lotha Hoho, Angami Hoho, ki hobi. Sob milai kena 14 tribes tu milai kena Prime Minister logote likha tu ama khan Pan Naga Hoho tu nalage. Working committee, NNPGs khan bi ama khan tu Pan Naga tu eku hisab nai. Inika koi aha pasote etia Chief Minister tu NSCN-IM tu ki ki hole bi Pan Naga Hoho tu thakibo lage koi kena jabardasti bi Government of India logote etia tak bi kotha kuri ase to tai khan tu. Kintu Government of India bi itu Pan Naga Hoho tu hole dile bi itu tu purely cultural body, tai khan NGO nishina hi thakibo koile eku nohoi. Kintu state upor te authority cholabo koa la tu itu tu naparibo koi kena Government of India bi itu interlocutors khan ama khan logote clarification dia tu itu nishina power tu ketia bi napabo. Koa tu koi ase. Hoile bi agreement bhitor te Pan Naga Hoho laga kotha tu ki likhi kena ase, itu hisab te NSCN-IM tu agreement te Pan Naga Hoho mention kurile itu upor pra he jabardasti powers and function khan tu banaibo koi kena bhabi ase tu na. To itu nishina laga kotha tu amar apex Hohos khan bi itia tu responsibility tu sob milai kena Naga manu laga bhabna, Naga manu ki hisab pra hi kotha tu faisla kuribole mon ase. Pressure group banabo koile ama khan apex Hohos khan milai kena hi kurile he sobse bhal kotha tu itu ase, Naga laga awaz husa kuribo koile. Hoile bi tai khan sob itia president kuria khan, apex Hoho te boha khan ki laga bhabna loi kena kuri ase, hoile bi public laga collective voice tu ki ase, itu bisaribo napara manu khan hi sob apex Hoho te bohi thakia tu, tate hoile ki kotha kuribo? Tai khan depend kuribo napara hoise to, responsibility pukhibole napara manu khan hi bohi thaka nishina hoise to na. Aru Chief Minister tu ki direction di ase, itu hisab mote kam kuribo koile tu, tai khan bi Pan Naga Hoho, tai khan predecessors khan likhi thakia, paikhana te hali kene itia Chief Minister koa ki koe, itu hisab te jabo koile tu, tai khan bi Pan Naga Hoho bisari ase hobola Chief Minister logote. Kintu itu nishina Naga manu laga future tu bikri kuri dibole chesta kura tu bhal nai. Itu amar apex Hoho de. Aru husa kobo koile tu amar apex Hohos khan hi kun kun hoile bi question kuribo thakia iman area te ase. Aru sabi na, iman sal hoise, agreement tu khotom hoise, talk tu khotom hoise koa pasote bi working group tu hoile tu tai khan laga competency clause tu public domain te ulai kena sob ke sabole dise to. NSCN-IM tu itia tak bi tai khan competency clauses banao tu public logote ekta bi koa nai to na. Dekha bi nedekhai. Itu karne ami koi ase to, ha? Are, tai khan NSCN-IM tu tai khan nijor card karne hi negotiation kuri thakise naki? Ama khan karne hi kotha kuri ase to tai khan. Tai khan card karne nohoi. To kile amar laga future tu ami ke nokoi kena faisla kuribo kobo? Itu ki laga authority ase? Amar future kotha kuri ase to, ama khan karne kotha kuri ase to. To itu chari kena, ama khan ke nokoi kena, amar Naga political issues to faisla kuribo koa tu, ami koa tu, for Nagas of Nagaland, it is our future. NSCN-IM tu ki ki hole bi, tai khan ki mangi ase, ama khan public pra hi honestly bujabo lage. Jodi itu kuribo mon nai koa, koile tu ami likhi kena bi ase to, eh? Nedekhabo koile to thik ase, nedekhabi. Kintu loi jai kena Manipur te itu Pan Naga Hoho tu Manipur te loi jai kena tate hi implement kuri thakibi. Nagaland bhitor te hole tu itu tu kuribo naparibo. Aru ami koi, poila pra bi koi ase, koi thake. NSCN-IM aru bhitor te hole tu apex control point khan tu khali Tangkhul khan hi ase. Tangkhul khan tu Manipur jaile tu Meiteis, Manipuri laga dangor kukai ase koi. Nagaland te ahile tu ekdam ama khan Naga pra bi Naga ase koi kena khara kuri kena ama khan laga right itu nishina ama khan ke nokoi kena kotha choli thakia tu itu tu ama khan bi olop tu courage thakile na, ha? Amar future tu ama khan logote nokoi kena faisla kuribo napare koi kena khara kuribi na. Kintu amar Naga manu khan tu kot polai jaise, kot? Poisa bisaribo icha hole bisari thakibi na, kintu asol kotha ki tu amar Naga aru notun generation kiman bi ahibo, tai khan sob ke jokhim hobole ke laga kotha enika chola bhitor te bi ama khan chupchap kuribo di thake tu amar Naga manu tu ami public age te kobole mon nai to. Kintu mota laga bostu nai to. Kot jaise? Kot haraise? Aru itu nishina NSCN-IM koa nishina tai khan tu Manipur te bi gondogol ki kuribo kuri thakibo, Nagaland bhitor te bi. Aru poila bi ami koise to, husa tu jun time te itu Naga political movement start hoise, Tangkhul as a community, ama khan Naga manu logote join kora nohoi to. Isaac, I mean, Muivah nishina bi 1965 te he join kora he ase. Kintu tai khan pura likha thakia karone he tai khan tu Muivah tu ini aha loge loge NNC te humai general secretary banaise to na, pura likha thakia karone. Itu nishina responsibility dise hole bi itu responsibility loi kena itia tu asol rasta te Naga manu logote najai kena Tangkhul laga rasta hi banai banai jai thake. Itu hole to amar Naga manu tu kile chupchap iman sal chupchap bohi ase? Itu karne ami koise to uthibi na, uthibole time hoise. Ama khan bi milai kena ki kobole ke ase, ki question kuribole ase, itu tu kuria shuru kuribole time pongchise. Itu nishina tu ghumai ghumai kena manu hi ama khan upor te ki kuribo, kuribo dibo koa tu ama khan manu nohoi to. Manu hisab nohoi to. To itu karne ami aji likha tu NSCN-IM khan bi mon beya pabo pare, Nagas of Nagaland IM te thaka khan bi beya pabo pare, kun hole bi beya pabo pare, Chief Minister bi beya pabo pare. Kintu ami koa tu, kun hobi? Common man tu dukh pa tu, bishi sal pra dukh kuri aha tu, iman tak punishment di thakibole chesta kura tu, ama khan manu nohoi. We are not human being. Common manu iman suffering kura, aru ami focus kura, aru olop mon chinta kuri thakia tu youth laga kotha te bi ase to. Yes. Ami itu bi likhise to. Unemployment opor te bhal bhal. Sabi, graduates, educated, unemployed, kiman bi sal sal te uthi uthi jai ase. Aru government, kun government bi sob educated unemployment manu khan logote jobs dibo napare to, kam dibo napare to. To ama khan government service napaile bi nijor business kuribo koile bi itu bi napare. Ha? Apni olop pan ghumti kholise koile, kholia loge loge utu din pra he 20, 30 fraction pra ahi kena apnar 5000 laga pan ghumti kholia time te 10,000 tax dibo loge iman fraction kun bi nacharibo to. Itu nishina tax loi thakile amar youth tu kinika business bi kuribo naparibo, ha? To government la bi kam napai, business kuribole bi itu nishina taxation pra mari khai, age jabo napare. Aru itya pura likha, pura BA, MA puri kena ma baba logote ini depend kuri bohi thaka, tai khan bi olop tu aste aste pra frustration hoi, eku hope nathakia manu. Last te hole, "Etu tu ama khan tu napare," koi kena uthi jaise koile tu social upheaval ki ahibo, society ulta pulta kuribole time ahibo to. Karon itu tu hussa pra age ek kodom bi jabo napara laga awastha te bohi jaise to amar youth khan. You see? Yeah, very true, sir. Ha. To itu nishina environment sai kena ama khan ma baba thakia khan bi, aish, kotha tu joldi faisla kuri dile bhal ase. Ami koi thake to, jodi legal, lawful environment ahi jaise, infrastructure build hoi jaise koise koile to, ama khan nijor youth, talented youth khan bishi ase to. Aru itu nishina awastha bi ama khan young Nagas national, international level te bi competition te pungcha manu bi ase. Hoile bi state pra nohole ba development infrastructure pra uthibo para manu ekta bi nai to. God given talent pra uthi ahi ase. Jodi environment tu thik hoise, aram pra law and order, merit, itu khan sob pra hi jabo dise koile, amar youth khan tu time age te hole tu national, international level te bi competitive human beings tu ulabo para manu bishi ase to. Kintu itu environment aji ki hoi ase, itu hisab te thaki jaise koile, tai khan hope nai. To itu jani kena tai khan itya fed up Nagas koi kena youngsters khan They've started the movement. Started to start moving. Now they are beginning to understand. Tai khan bi itya to amar awastha tu inika jai thakile ama khan tu ekebare eku future nai. Buji kene hi tai khan majote bi itu buji kene hi aste aste pra ek dusra ke, ama khan inika tu thakibo napare ho, ama khan bi kiba tu awaz tu uthabo lage koi kena tai khan bi chesta kuri ase to na. Aru itu upor te bi ama khan Concerned Naga Forum koi kena. Seniors majote bi itya tu, eish, ama khan itu law and order situation, environment, iman oppressive environment thakia tu inika jai thakibo dile tu ama khan sob laga bhal nohobole awastha inika jai thakibo dile future nai. Koi kene he ama khan sob milai kene bhabna loa tu hole tu bhal hobi, bia hobi. Kintu duita agreement tu banai loise. Amar underground khan bi sign kurise, Government of India bi sign kurise. Itu duita agreement tu hole tu itu upor te he ama khan final solution tu ki Naga manu logote dibole ase, joldi faisla kuri dibi. Kobo karne iman chesta kuri ase to. To ama khan November 18th last year rally kurise na GB Federation Yes, yes, yes. Platform pra, Agri Expo te. Yeah, Agri Expo. Ha. Tate ama khan koa tu khali itu hi ase to. Bhal hobi, bia hobi. Hoile bi duita agreement tu bana hoise, agreed hoi ken rakhi ase. Itu upor pra hi ki milai ken milabo, amar Naga solution tu joldi faisla kuri dibi. Itu kobole he rally kurise. Itu bhitor te bi amar Chief Minister aru apex host khan tu amar Naga manu kun bi najabi. Itu mane ki, tai khan tu solution nalage to. Itu kotha hi ase. Iman directly amar Naga manu khan ke itu rally te najabi koa. Itu tu ama khan bi lesson tu sikhi lobo lage. Itu nishina amar apex host khan bi itu nishina responsibility lobo koa tu tai khan tu Naga karne boha nohoi. Aru tai khan bi answer kuribo lage de, koi kena ami rally te bi koise to. Tai khan solution nalage. To Chief Minister bi solution nalagya laga rasta bisari ase. Mister Muivah bi ki solution joldi faisla kuribo, itu rasta bisaria nohoi. Flag, constitution, itu laga kotha pra he ama khan itya age jabo napari kena boha. Itu bi faltu laga kotha ase to. Sovereignty napaise koile flag loi kena ki hisab te cholabo ho? Aru NSCN-IM tu Naga manu logote le husa kotha pura nokoi kena ahi ase to. Tai khan public laga mukhor ulta pulta kuri da shared sovereignty. Shayad sovereignty paise. Ama khan tu amar sovereignty India logote share kuri ase koi kena full sovereignty pa nishina kotha kora. Itu misa kotha kiman bi koi kena public laga mukhot confuse kuri ase. Kintu ami koise to, bar bar koise to, kun sovereign nation bi dosra sovereign nation logote flag namange. To tai khan husa pra sovereignty paise koile to kile India logote flag mangi ase? Constitution sovereign ase koile kile India manu logote constitution mangi ase? See? Aru sovereign ase koile kile Indian parliament te parliament seat aru dibi? Rajya Sabha te aru Lok Sabha te. Itu bi ami bar bar koi ahi ase to na. Kun sovereign country bi Indian parliament te seat namange ho. To itu nishina kam pra to hole to Government of India under te hi sob manga mangi kuri ase, hoile bi sovereignty paise. Itu luka luki, misa misi, husa pra Naga manu logote kotha kuribo napara to hole to competency clauses te ase na. To itu competency clauses to public ke dekhabole bhoi khai ase to tai khan. Amar Nagas of Nagaland karne bhal nohobo laga kotha bi ase to na. To itu nishina kagoj loi kena public ke dekhabo koile mari khabole pare to na. Itu pra hi husa kotha bi adha hi koi. Aru kotha bi manu confuse kuribole kiman confuse kuribo paribo, itu hi kuri thakibo. Asol kam to hole ama khan stakeholders logote hole nedekhabo kowa to, itu to nohobo. Ami koi ase itu karne nohobo. Ama khan stakeholders ase. Aru itu hole to amar fundamental right ase to. Amar future karne kotha kuri ase koile to ama ke dekhai kene ama khan sob milai kene faisla kuribo. Kintu amar logote eku nokoi kena amar future tu tai khan nijor pra hi faisla kuribo kowa to hole choto mukos thakia manu, mukos thakise koile kun bi hobo kobole nohoi ho. Hole bi amar Nagas of Nagaland tu hobo kowa nishina chupchap bohi jaise to. To itu karne ami Nagas of Nagaland logote koi ase, "Ei, uthibi na, uthibi na, uthibole time hoise." Aru ama khan sob ekeloge khara kuri kena NSCN IM logote hole cho ki kotha faisla kuri ase ama khan ke dekhabi. Jodi itu kuribo ichha nohoi koile apni khan tu bhal pra Manipur te jabi, ki kuribole ichha ase tate hi kuri thakibi. Aru amar Nagas of Nagaland laga kotha tu ama khan laga kotha hi ase, ama khan nijor hi faisla kuribo. That's why ami likha tu master of our destiny. Ama khan future tu ama khan hi faisla kuribo lage, jani kena. Dosra manu ama khan future faisla kuribo napare. Kotha tu itu ase. Sir, almost aji ki lagi thakise jana mon jai thakise, apni iman bhal para point by point kinka likhise, enka sob ami khan ke explain kuri dise, aru ami question bi hudibo napara hoise. Kintu mane huni kena moi bi aji bishi learn kuribo parise. Etu nishina koa nishina sir, apni every topic chui dise, like yate kiman likhi na ase etu nishina, even to the point of unemployment of the youths, etu tu chui na ase apni. Etu sob line by line. To apni logote ekta message ami khan Naga manu karne, apni ki message dibo mon jai ase aji last ekbar etu koi diyo. See, yate tu ek din tu muri bole ase ho ama khan sob, ha? Hoile bi khara kuri kena mura hi bhal ase ho, ha? Niche manu logote kneel down kuri kena paikhana bi khaile bi eku nohoi koi kena bohi thake. Itya tu ama khan Naga manu khan bi itu pura puri buja tu ki pukhi kena ahi kena ase, itu buja chari bole time hoise. Etu karne ama khan sob kun tribe hobi, kot thake hobi, amar bosti pra, town pra, Naga manu ase koa tu ama khan sob etia tu nijor nijor area te hoile tu bas hoise, kobole time hoise, aru ki kotha, ki confuse ase, huda hudi kuri kena ama khan eki loge khara kuri kena amar Naga kotha tu final faisla loi lobole chesta kuribo koa kotha upor te khara kuribi na. Mon bishi choto hoi na thakibi. Aru ama khan sob mon dangor kuri kena kotha hudibole thakia, kam kuribole thakia, etu khan tu sob uthi kena ekeloge kotha shuru kuri, kam shuru kurise koile amar future tu kiba bhal tu kuribo ulabo pare. To ama khan etu karne ami likha tu wake up. Uthibi. Uthibole time hoise. To amar Naga, especially Nagas of Nagaland, we must now begin to look at the whole issue. Etu sob kotha kiman bi ase, ama khan sob ekeloge, ama khan sob laga buja ase, koi kena responsibility loi kena khara kuribole time hoise, khara kuribi. Kotha tu ite ase.